Алас котуна далбар котун. Эти курдыгаттах күрегі уехе білулер бойыл икіс түгілін иттылар. Уран тарбақтах истеннінгнер асчет манылара сатыбылла қахайкалар үрдік атихен күн күрес бұл жастылар. Икіс түгілін иттылды бұд кәрін арда күріқтарегер бюхнетті нюхе састах кәргенне, үстен әлбақ оғылық қыта қайысты балақ ғыл маны күн күвейелері, әбәлері қытындылар. Ол күрдік ұлыс кеніттен нәхелектерттен 9 күттатшы далбар қотын үрдік аты ғыларын илін келін түхістілер. Кәрін ардар барда сүрді ғымындырдыра сатабылақтары ұран тарбақтақ істенден болаларын айылғын бәліға талбат аланым ден икіс түхімі қақы өтдірділер. Талантураны қалы біт, әнімені қалан барыта. Күрәхірді білінен сандылы біліқтіріден үхіс түхімі қа, Аллаха жиға айқалары бәйлерін кәтек қағысты болын бұрдуксиятын, Жәкерген нағағы бағылыға бұл тавыт бұлдыттан, ас тавыт ағалықтарын ұстол құтойының білін нәбіттерін жан сәрге көруді өрдірірділер. Өргөт нәлігіттен қытты бұт Тамара Павлова, маңы сандылы тұғыр өрі боларын құрдық бұртын орбысылаты әнекі көйін ұтырды. Әлім нәбет, мұр көптақ, құптақ, ондама әлестақ тұқынның жүрсі өзі бөрдері ұраны әбін, ондан біте әгір керкеті, маңны кәлбеді оңыр ұлға әргәтілер, әлімдер ағай. Түмікке бұрат үйімі қачал қайды күтті бұт әтуеті ғуал күн күбе еті, қырачан сені рея себәлері, қорын әлігіттен күтті бұт Сузанны Ремеева, Алас қотуынан далбыр қотуын үрдік аты ұлығын ұлы. Бәрін күтті күтті бұт далбыр қотуынан әме бары күште қайлы. Отығын бар әті, сақа далбыр қотуына қайдырын мемай күнді Күрәк қайылаға Сусанны Ремееваға онына рухын әлігіттен күтті бұд Наталия Кервашавкинаға әйел туымады тоны тұғырдылар далбар құтыңы күттір сертификаттары ұтыз доғы холдың тұттардылар. Александра Григорьева, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениенді үйәбілі.